Jin Cristo. Jin Cristo, ndia sai, ndia ntsokui, ña katijnili Cristo, ña katindanachali, nda nda ndaseyali Cristo. Nenga kui ngo ngaya fiaña ndia sai, nenga kui ngo ngaya fiaña ndia ntsokui, José kabisain Cristo, José kabisain na'in, José kabisain tatai. Nganai xkon nganai ñangui, nganai xkon nganai ñangui, nganai xkon nganai yabangui, nganai xkon nganai yabani. Na'yo nachindeni, naxkuen nayabani, Jesucristo ngaya ngo makaijin, timanukjua ma timanukjua tjaonguijin, tjengo sai tjengo ntsaijin. Juni ngats'ini santo, k'ua juni ngats'ini santa, tojo nga tjini santo, tojo nga tjini santa. Tojo nga tjini santo, tojo nga tjini santa, tojo nga tjini Espíritu xi tsje, tojo nga tjini sen xi nda. Sen nga titsje ngo, k'ua sen nga tjinda ngo, k'ua sen a nga xkon ngo, k'ua sen a nga ñani. Xkuen nga ntsjini, xo nga xañoni, a xo a nga choni, a xo a nga yabani, xo nga xoni ñani, ña kisosini. Xo nanda nga xkueni, xo nanda nga yabani, xo a nga xkueni, xo a nga yabani, naxo nga titsje nga fiaña, nanda nga titsje nga fiaña. Naxo nga titsjeni, nanda nga titsjeni, xo a nga xkueni, xo nga timeni, mina nga tisani, mina a nga xkueni, mina a nga yoni, ngatsin a nga ntjaoni, ngatsin a nachani, ngatsin a nga tjeni, ngatsin a nga chaoni. Ngatsin xkin xi tjijin seni, ngatsin xuba tjijin seni, nga kuixale nga santona, nga kuixale nga santana, ja kisosini, ja kisosini, ja kisosini, ja kisosini, ja nga santoni, ja nga santani, ja nga santoni, ja nga santani, ja Espirituni. Ja Espirituni, ja a nga seni, ja nga xañoni, ja a nga ntsjini, ja a nga ntsjini, ja a nga xkueni, ja kisokrini, ja kisosini, ja kisokrini. Ngatsin kjua'onjin, ngatsin kjuandejin, ngatsin kjuachanjin, ngatsin kjuatijin, ndi kjuanchajin, ndi kjuandisojin. Ndi kjuaji xi bijnania, je xi bisenia, xi tichumikjaijin, xi tichumiyajin.